Tere! Karantiin jätkub, epideemia areng aeglustub, majandus langeb. Inimesed väsivad sellest, ega usu enam millessegi. Otsustades arvamuste järgi Facebookis, arvab üha enam Eesti elanike, et koroonaviirus on välja mõeldis või nagu tavaline gripp. Siiski see pole nii. Financial Timesi hinnangul, aga seal lollusi ei avaldata, võib suremus koroonaviirusest olla 60% kõrgem, kui ametlikult andmed kinnitavad. Ajaleht võrdles surmade arvu selle aasta märtsis ja aprillis keskmise surmade arvuga samadel kuudel viimastel 5 aastal. Praegu on surnud peaaegu kõikjal märkimisväärselt rohkem. Mitte millegi muu kui koroonaviirusega seda seletada ei anna. Mõned tõsi küll arvavad, et kõiges on süüdi reptiloidid või hiinlased või vabamüürlased või 5G internet. Inglismaal, Hollandis, Iirimaal, Belgias ja Rootsis on süüdatud kümned mobiilsed masti. Ma saan aru, et inimesed on vihased ja usuvad seepärast igasugust jama. Kuid püüdkem säilitada tervet mõistust, seda läheb meil veel vaja. Võib vaielda selle üle, kellel on õigus, kas sakslastel nende rangete meetmetega või teissugused ei valinud rootslastel. Rootsi välisminister muidu väidab, et nende valikus pole midagi teissugust. Neil on samuti piirangud sisse viidud, ettevõtted lähevad pankrotti, töötus kasvab. Igal juhul ei ela ei Rootsi, Saksama ega ka Eesti vaakumis. Majandus kannatab ülemaailmselt ja eraldi ei suuda langusest väljuda keegi. See õnnestub üks neist ühes koos. Eesti nagu teisedki valmistub juba majanduse taastamiseks. Euroopa tasemel aga tundub, et üks asjaolude kokkulangemine on meie kõige jaoks tõeliselt õnnelik. Juulikuus läheb eesistumine Euroopa Liidu nõukogus üle Saksamaale. See on ammu teada ja sakslased valmistusid selleks, kuid mõistagi mitte millekski niisuguseks nagu täna. Saksamaa tuleb koroonaviirusega vaatajat paremini toime kui keegi teine, kuid nendegi majandus ei saa toimida, kui kõik on ümberringi varemetes. Siiski on just nimelt Saksamaal nii ressursid kui mõju. Angela Merkelit kuulevad kõik Euroopa liidrid. Laupäeval avaldas Merkel oma veebi leheküljel video, kus ta visandas Euroopa perspektiivi aasta lõpuni. Üht-teist sealt öeldud kõlab revolutsiooniliselt. Esiteks lubatakse meile Euroopa Liidu majanduse elavnemist. Tuletan meelde, et neljapäeval toimunud videokonferentsile leppinud Euroopa Liidu riigid kokku ei taastumisfondi suuruses ega selles, kuidas seda jagada, kas laenudena või jagada neile, kes niikuinii ei suuda tagasi maksta. Pühapäeval aga, seega järgmisel päeval pärast Merkeli kõnet, teates Euroopa Komisjoni majandusvolinik Paolo Gentiloni, et taastumisfondis peab olema 1,5 miljonit eurot ning jagada tuleb seda laenude ja grantidena. Jääb mulje, et põhimängijad on kulisside taga juba omavahel kokku leppinud. Teiseks kinnitas Merkel, et Euroopa Liit hakkab võitama globaalse soojenemisega. Kolmandaks püstitas Saksamaa küsimuse, kuidas luua kõigis Euroopa Liidu maades tõhus euroopalik tervishoiusüsteem. Ja see on juba läbi murre. Seni ajani Brüssel tervishoiu küsimustesse sekkuda ei saanud. Aga nagu ma juba öelnud olen, aeg on muutunud. Jah, me tuleb liikuda otse kui mööda õhukest jääd. Peame vältima Euroopa Liidu põhja ja lõuna lahkhelidest tingitud kokkuvarisemist. Ega tohi anda võimalust natsionalistidele, kes soovivad liidu lagunemist. Õnneks on Euroopa Liidu teine juhtiv jõud Prantsusmaa täna üks Euroopa poolt. Teist teed niikuinii ei ole. Ärge haigeks jääge ja kohtame nädala pärast.